wewangunan pariwisata berkelanjutan ring Bali kakantenang durung prasida kamargiang becik. Kalestarian palemahan sering pisan nenten kauratiang. Pangelimbak pariwisata pengelolaanipun sampun ketah nganggen konsep pariwisata berkelanjutan, nanging durung kamargiang becik. Durung samian prasarat prasida kadagingin pamekas ring kelestarian palemahan. Krajegan ekonomi, sosial, budaya sampun kakantenang becik, yadiastun patut katincapang malih. Pangurati pariwisata sepisanan pengurus KONI Bali bidang hubungan luar negeri dan sport tourism, I Dewa Putu Susila maosang, pelestarian palemahan kanten kakantenang dados pikobet. Wangunan pariwisata sering nenten nguratiang kelestarian palemahan. Sangat berpengaruh terhadap investor, bukan terhadap aturan. Jadi aturannya harus diperketat. Jadi, ketika kita bicara investor, ya, dia melihatnya pasti hanya mencari tempat, bagaimana caranya tempat itu bisa menghasilkan keuntungan sebanyak-banyaknya dengan mengesampingkan dampak daripada lingkungan itu sendiri. Yang padahal seperti tadi saya sebutkan bahwa dampak lingkungan itu atau yang kita sebut istilahkan ecological sustainable itu sangat penting. Sangat penting untuk bisa lebih meningkatkan daya saing di dunia internasional. Dewa Susila ngwewehin samian angga patut ngremba mangda pariwisata setata kukuh. Kelestarian palemahan majanten dados amongan pelaku industri pariwisata. Kelestarian palemahanipun taler pinaka silih tunggil tetimbang kawentenan perpanjangan izin usaha pelaku industri pariwisata. Andika miwah Adi Setiawan, Bali TV.